Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Iswi n JSK, neɣ Asawaḍ Yelli, neɣ Micro Ouvert. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen di tedwilt akini, bac ad neqqim yid-wen kra n tegnatin, kra n lweqt, akken ad d-nesqerdec kra n tlufa, u diɣenni ad d-nawi kra n yisallen sya u sya akini, d akini ɣur-neɣ, ad d-nawi isallen ɣef wayen d-iḍerrun daki ɣur-neɣ, ladɣa ayen icudden, leqdicat icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, tarbaɛt i nḥemmel, i ntabaɛ, anda truḥ ad tt-netbeɛ, xas ur nedda ara ar Tunes, ntabaɛ-itt mebɛid s isallen, les commentaires. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad neqqim diɣenni ass-akini, mazal-aɣ yumayen bac ad d-tili temlilit gar la JSK akked l'Espérance de Tunis di Tunes, di Rades, Stade Olympique n Rades. Ad d-nawi akkit quelques précisions ɣef wayakini. Ad d-nawi amek i truḥ tṣebḥit akini, neḥḍer-d tignatin i truḥ. Nerza ar dihina ɣef leǧwayet 7:30, nella deg umkan, taggara ur truḥ ara terbaɛt, le bus iruḥen ar Lezzayer, armi d lewhi n 8:15, nṣewwer-d kra, newwi-d kra n ttṣawer, ayen nezmer, ayen ɣ-semḥen ad ten-id-nṣewwer. C'est pas facile, pourtant c'est un événement, normalement ad yettwaṣewwer au maximum. Akka, ça va évoluer, inchallah, ar zdat, imdanen ad fehmen le sens de la communication d acu-tt, ar zdat, ɛla kulli ḥal, neḥḍer tignatin, nnan-aɣ-d ḥbes dayen, ur ttṣewwir ara, ur ttfilm ara. Pourtant, d le bus kan i ttṣewwireɣ, ur kcimeɣ ara ar daxel. Mais maɛlic, l'essentiel, newwi-d-awen-id ttṣawer deg umkan, bac ad twalim tarbaɛt-nwen teqleɛ syakini, truḥ ɣer Tunes, truḥ ar Lezzayer qbel tamaneɣt. Umbeɛd, deg unafag n Lezzayer, tewwi, tedda di tmesrifegt n Tunes, Air Tunis, anda syenna ruḥen ɣer Tunes, anda i ten-id-steqblen yimḍebbren n l'Espérance de Tunis, steqblen-ten-id akken iwata. Nwala ttṣawer, mbeɛd ad awen-id-nesken tteswira i d-yeffɣen officiel imi i ṭṭfen dinna deg umkan avec des fleurs, d ayen yessefraḥen. Donc, voilà, ass-akini d avoyage kan, yecba-yi-d Rebbi la JSK. Donc, d avoyage kan i tvoyaji la JSK. Azekka, bla ccek, ad texdem un entraînement dinna deg unnar i ara telɛeb. Balak i tsaɛet-agi ara telɛeb, lmeɛna-s ɣef 8 n yiḍ, anda ad twali, c'est un très bon terrain. Mbeɛd ad d-nawi awal ɣef Stade Olympique i d-izgan di Rades, c'est un stade lɛali. Donc, voilà, ad d-nawi akk tafay-akini, ma tebɣam ad d-nawi ɣef voyage-akini, ad d-nawi ɣef wayen twalam diɣenni, ad d-nawi kra isallen dakini, tmurt, llant des marches, llant kra les annonces, akka ad t-id-nawi kan akka s lɛejlan. Donc, uqbel ad nkemmel kan, bɣiɣ ad vérifier ma yella son, wid i d-ikecmen yid-neɣ akkit dakini, Murad, Kamal Uqasi, Murad Mennad, Ɛumar n Lezzayer Tamaneɣt, Ɣilas, Qasi Qasi, Ɛimad Muḥ, Ḥawci Belqasem, wid akk i d-ikecmen dagi, Top Chat, ma tzemrem ad iyi-d-tinim kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata bac ad nkemmel tadwilt-nneɣ, anda ad nẓer belli ṣṣut ça va, ileḥḥu akken iwata. Très bien, très bien, atan tennam-d ça va, Ɛimad Muḥ, walaɣ diɣen Ɛumar, tennam-d ça va, donc Naṣer, lɛeslama-k a Naṣer diɣen, Nadia, voilà, Kamal Uqasi, nniɣ-t-id déjà, wid akk i d-ikecmen dakini, Ǧamal Imaziɣen, yenna-d ṣṣut ileḥḥu akken i tlaqa, Ḥawci Belqasem, oui, bien, Qasi Qasi, 10 sur 10, 20 sur 20, tanemmirt-nwen. Donc, ad nuɣal tura ɣer winat, ɣer temlilit-akini, anda tamezwarut, nniɣ-as, ad d-nawi, ṣṣbeḥ-akini nerza ɣer dakini, ɣer usensi Iturar, neɣ l'hôtel Iturar, anda i d-mlalen akk ilɛaben d imḍebbren, anda i d-terza le bus, yeɛni la JSK, bac ad tawi imyurar. Surfet-iyi tiswiɛin, qqareɣ-d ilɛaben, ilɛaben, qqareɣ-d ilɛaben, imyurar s teqbaylit, d ṣṣeḥ, s teqbaylit, s tmaziɣt, d imyurar, tturaren imyurar. Je le reconnais. Mi tettuɣ tiswiɛin iles-nneɣ, nwulef kan, nettawi-d awalen plus arabisés que ad nqelleb tutlayt-nneɣ. Pourtant, llan d ṣṣeḥ, mi akka nwulef akkagi. Donc, imyurar akked imḍebbren anda rzan-d u dduklen, umbeɛd nemlal-d dinna Velud, nemlal-d diɣenni, kis qqaren, imḍebbren techniques, imḍebbren, yella yiwen dinna, le chef de l'administration de la JSK, Mass Qasi Mulud. Donc, dɣa nesteqsa-t-id netta ɣef le voyage-akini, ma tebɣam ad nebdut ad s-id-nsel i netta, umbeɛd ad d-nsel i yiwen n supporter iɛedda-d sina yufa-yaɣ-id nettṣewwir, nesteqsa-t ula d netta yenna-d ad iruḥ ar Tunes, ad d-nsel qbel i Mass Qasi. Asawaḍ ɣur-k a Si Qasi. يعطيك الصحة يا سي مختار، vous êtes notre premier supporter. Oui, oui, on ne peut pas mentir. Vous suivez, bien sûr, obligé. Eh ben, nous sommes un pied maintenant dans la compétition déjà. Nous rentrons. Absolument. Ça y est. Oui. Le groupe est là et est prêt. Une préparation a été faite, psychologique, tactique et tout. On est prêt moralement. إن شاء الله خير. إن شاء الله، إن شاء الله, on a un bon résultat, on y va. On va pas aux touristes. Inchallah. On va pour s'imposer, pour imposer notre jeu, pour imposer notre identité, pour, donc, avec le nouveau sponsor Cosider, oui. Je crois qu'il y a une quantité d'oxygène qui vient à point nommé pour booster un peu tout le groupe, staff administratif, staff technique, joueurs, tout l'environnement, même les supporters, je suis sûr, sont dans le même état d'esprit. Donc, nous allons ramer dans le même sens, Inch'Allah. Et la grâce de Dieu, Inch'Allah, et nous allons représenter dignement la JSK et la région à Tunis. Voilà. Tanemmirt-ik, Mass Qasi. Voilà, d awal akken i d-yewwi Mass Qasi Mulud, donc, i d-nemlal dinna, d netta i yeskelfen akk les petites choses, les grandes choses, les grandes choses i yeɛnan l'organisation administrative, le déplacement. Donc, nesteqsa-t-id, u yenna-d belli il y a une détermination ama d imyurar, ama d iḍebbren, surtout imyurar, bac ad d-awin un bon résultat dinna, dihina, d ayen i nettmenni, ndeɛɛu-yas bac ad aɣ-d-awin un bon résultat, ad sferḥen akk les supporters n la JSK anda ma llan di ddunit. Donc, deg umkan-nni, nniɣ-awen, yella yiwen ilemẓi, un jeune homme dinna, iɛedda-d, donc, nesteqsa-t-id, ula d netta ad iruḥ ar dinna, ula d netta yeḍmeɛ ad d-tuɣal la JSK avec un bon résultat, ad s-id-nsel. Ah, Rebbi. Ah, acḥal? 1-0 berka-yaneɣ. Wallah. 1-0 berka-yaneɣ. Win akka, yeɛni, twalaḍ, tleɛɛeb bien la JSK. Kan démarrer, inchallah. Wallah. Ad truḥem ula d kunwi. Ad truḥem. Bla wigad iruḥen, mazal. Oui, amek, c'est un bus, neɣ amek? Oui, s ṭumubil. C'est un groupe. Weḥd-nwen, neɣ? Weḥd-nneɣ. Inchallah, inchallah. Bon voyage, on vous souhaite, inchallah, ad twalim le match d lɛali. Inchallah, inchallah. Ad terbeḥ la JSK. On souhaite la victoire, inchallah. D acu les chances de la JSK i tettwaliḍ? Ça va. Wallah, leɛben bien. Ça va, ça va. Ah bah, très bien. Inchallah. Inchallah. Acḥal yid-wen ara truḥem? Di tlata. Tlata. Allah ibarek. Di tlata. Ama tesɛa passeport, ad teddu yid-wen. Dommage, dommage. Allez, bon match. Merci. Bon match, inchallah. Merci, merci beaucoup. Voilà, aṭas n wid iruḥen diɣenni, llan des bus, llan i d-kran, llan kra, c'est des agences, heggan-d akka kra n des bus. Nesteqsa Crif Mellal abrid iɛeddan, nniɣ-as acu ɣef la JSK ne s'implique pas anda akka le déplacement akini, anda tezmer nettat s yiman-is ad torganizi, ad ruḥen les bus ensemble, ad ddaken ensemble, ad truḥ ar zdat. Yenna-d, on y pense, yenna-d tura, inchallah, kan ad nuɣal avec un bon résultat dinna di Tunes. Yenna-d, ad nexẓer akk timsal-agi, yenna-d, même le déplacement ar Lmerruk, ma yebɣa Rebbi, ad yezmer lḥal ad d-krun un avion bac ad ddun un maximum de supporters ar dihina, ɣer Lmerruk, mi ara telɛeb temlilit-ines deg wass n 29 décembre akini i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Donc, voilà, d wakini le voyage, umbeɛd wwḍen ar Lezzayer, ffɣent-d ttṣawer belli di Lezzayer wwin ṭṭyara neɣ timesrifegt ɣer Tunes. Di Tunes, iban-d akken yiwet n tteswira diɣenni, yiwet la photo i d-iffɣen di la page Facebook n JSK, belli llan imḍebbren n l'Espérance de Tunis yettrajin dinna, steqblen Crif Mellal, iban belli Crif Mellal yedda ar dinna, ula d netta ad yili ar tama n terbaɛt, bac ad ten-yencourager, bac ad rebḥen. Anda, donc, mlalen ar dinna, donc avec un bouquet de fleurs, c'est une bonne chose. Il est question, ɛla ḥsab ayen tenna la JSK, belli ad yili umbaddal les tickets, akken qqaren, umbeɛd JSK ad tefk les tickets gratuits i wid, i les supporters n JSK ara yerzun ar dihina. U daki diɣenni, wid ara d-iruḥen, les supporters de l'Espérance de Tunis, ils auront droit au même quota, les tickets gratuits, ad kecmen dakini deg unnar umenzu n novembre, neḍmeɛ d akka ara telɛeb deg unnar umenzu n novembre. Donc, voilà, d wakini i nebɣa ad t-id-nebdu yes, timlilit, donc, ad tili ass n lǧemɛa ɣef 8 n yiḍ, deg unnar n Rades, deg unnar n Rades. Ma tebɣam ad wen-id-awiɣ kan akka kra n yisallen ɣef unnar-akini n Rades. Tamezwarut, ad d-nini kan, tamezwarut n tmezwura, ass n lǧemɛa, ɛla ḥsab, normalement, la météo, ayen yeɛnan la météo n wass n lǧemɛa, lweqt i ara telɛeb la JSK, la météo ad tili tgerrez. Tgerrez, lmeɛna-s ur yettili ugeffur, ur yettili, ad teṣfu tegnawt dinna di Rades. Rades tezga-d i tama sud, la banlieue sud-est de Tunis, tezga-d azal n 10 kilumitren ɣef tlemmast n Tunes, n Tunes tamaneɣt. Sɛan un stade de référence, c'est-à-dire yesɛa les références mondiales. D stade ur nesɛi ara nekkni dakini di Lezzayer. Yettawi azal n 60000, yettawi azal n 60000 n yemdanen, neɣ places, 60000 places, yettwabna i 2100, 2001, surfet-iyi, 2000, ttɣawaleɣ, 2001, yettwabna deg umkan azal n 13000 lmitra carré, 13000 mètres carrés, ayen akk anda d-iṣbeḥ, akini, le stade akini. Yesɛa un terrain central, u yesɛa tlata inurar annexes, zzyada, anda ad xeddmen les entraînements, ad ttuqamen. Tesɛa une tribune officielle. La tribune officielle tesɛa azal n 7000 imekwan. La tribune de presse tesɛa 300 imekwan, neɣ les pupitres, d-uqmen les pupitres, donc 300 ineɣmasen yezmren ad xedmen dans de bonnes conditions. Donc, yettwabna unnar akini deg 2001, ilmend, c'est-à-dire fetḥent en 2001, donc, ilmend la Coupe de Tunisie gar Ḥemmam Lif akked l'Étoile Sportive du Sahel, i tewwi Ḥemmam Lif, donc, voilà, u yettwafteḥ surtout à l'occasion des Jeux méditerranéens i d-yeḍran dinna i Tunes deg 2001. Donc, stade, tesɛa diɣen le stade-agi, neɣ annar-agi wi yetturaren deg-s, tetturar deg-s Club Africain akked Espérance de Tunis, tella dɣa imi ara d-mlilent nutenti, neɣ ad sɛunt akka timliliyin, akka am takini, akka am tikini i ara d-yilin gar la JSK, neɣ ad testeqbel Lwidad Casablanca, d timliliyin timeqqranin, donc dinna i tturarent ama d Club Africain, ama d l'Espérance de Tunis. Tikini d snat trebbuyaɛ i yellan, i yesɛan, i yellan di la capitale, akka am l'USMA MCA, voilà. Tagi d l'MCA USMA-nsen. Si on peut caricaturer akkagi. Donc, dinna i ttlaɛaben, ma ad terjuḍ kan, winna ad nfak lehḍra, mbeɛd ad d-nuɣal, ad d-tawiḍ awal, y a pas de problème, ad tzemreḍ ad tṣebreḍ ciṭuḥ, waki ad d-issawalen akkagi. Donc, voilà, l'équipe nationale diɣen n Tunisie, dinna i tleɛɛeb. Donc, ɛla ḥsab les chiffres i d-newwi sya u sya, nnan-d la tribune inférieure tesɛa 32000 imekwan, la tribune supérieure 28000 places. Voilà, tesɛa une piste d'athlétisme n 400 lmitrat, u yesɛan 10 les couloirs, c'est-à-dire zemren 10 ad azzlen, un très grand stade qui répond aux références mondiales en matière de qualité. Ayen ur nesɛi ara nekni dakini, malheureusement, di tmurt n Lezzayer. Voilà, d wakini i d annar ihi ag ara tuqem, ag ara telɛeb, nniɣ-awen, la JSK akked l'Espérance de Tunis. Nniɣ-d kan la météo, donc ad yili d ass icebḥen akken iwata, ama di ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥit ad yili, c'est du beau temps, le matin, donc il y a un peu, c'est vrai, le matin, le ciel est voilé, l'après-midi, nuageux, umbeɛd le ciel lumineux, umbeɛd le soir, le match, ad yili igenni d itran, iwsawen d itran, iwsar d itran ara ileɛben. Donc voilà, même aḍu ad yili à 10 kilomètres heure, voilà. D waki d-newwi, newwi-t-id di ssrabes yettabaɛen tagnawt, donc newwi-t. Voilà. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi tura, imi d-nebda tadwilt-akini, anda tzemrem, tura ad nefteḥ le Viber, anda tzemrem ad tessiwlem, wa ad d-tinim ayen tebɣam. Dakini kan llan wid i d-ixeddmen Top Chat akini i d-ittekkin, umbeɛd ad d-nawi fell-asen. Ad nẓer anwa amezwaru i ɣ-d-issawalen. Allô? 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 Allô, lɛeslama. Ça va, lḥemdullah. Aniwa? Lḥemdullah. Ɛemran. Ɛemran, ansa d-tessawaleḍ a Ɛemran? Si Marseille. Marseille, lɛeslama-k a Ɛemran, ça va? Wallah, labas. Lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah. Amek? Oh, labas, d asemmiḍ. D asemmiḍ dinna, ha? Ah, d asemmiḍ. Eh, pourtant, kunwi tesɛam lmistral bac ad tetteḥmum, neɣ deg unebdu kan. Ula d netta yenɣa-t usemmiḍ. Eh oui, lmistral yenɣa-t usemmiḍ. Information, ad tt-id-nefk akini exclusive. Le Mistral n Marseille yenɣa-t usemmiḍ aseggas-akini. Wallah. Amek a Ɛemran? Wallah, labas, c'est bon, aql-aɣ truḥ la JSK Tunes, non? Voilà, ruḥen ṣṣbeḥ-akini. Eh, voilà, ṣṣbeḥ-agi, mi sen-txedmeḍ. Voilà, xedmeɣ-asen en direct. Voilà, en direct, oui. Oui, oui. Et voilà. Ncallah, ncallah ad rebḥen, ncallah ad d-awin s score yelhan. Ncallah, ncallah. Walaɣ-ten, ils sont joyeux, ils sont déterminés, ncallah. Hadi hiya, nekkni nettmenni-asen. Voilà. Ncallah. Amek, ini-d kan a Ɛemran, dinna amek i tettwalim les matchs n JSK, weḥd-nwen kul yiwen deg uxxam, neɣ tesɛam amkan anda d-temlilem i Marseille? Ttilint lqahwa, ttilint lqahwa, yeɛni, tid-ttawin, llan wigi yesɛan les cartes-nni, llan wigi yesɛan les billets sport, Ah ouais. Lqahwa, akka, juste Leqbayel et tout, ttawin spécialement les matchs n JSK, ttɛassan melmi ad iɛeddi. Ah ben, d lɛali. Donc, ttemlalen-d akkenni ensemble. Nettwali, nettwali axir Lezzayer. Les supporters, lqahwi ččurent daxel, ččurent di berra. Bien, là, c'est un plaisir. C'est une bonne chose, absolument. D lɛali, ad mlilen watmaten, ad qeṣṣren. Ah oui, ah oui. Absolument. Il faut la maintenir, la tradition. D lɛali. Ah bah oui, ilaq ara xas akka beɛden fell-asen, mais toujours yeɛni deg wulawen-nneɣ. Absolument, absolument. Ah oui. Eh. Ɛemran, twalaḍ la JSK telɛeb ussan iɛeddan contre le Vita Club-nni. Amek i tt-twalaḍ? Twalaḍ tseǧhed, ça va? Ah, vraiment, c'est un bon match, hein. Oui. Ah, d lmatch lɛali, wallah lɛaḍim ar d lɛali. Ncallah ad leɛben akken, ad leɛben ama xir di Tunes. Ah bah, très bien. Lmatch-agi Muludya, on dirait ur d-neqqar JSK, ur d-neqqar JSK. D'après les matchs iɛeddan, ad s-neqqar JSK i leɛben akken. D ṣṣeḥ, leɛben mliḥ. Leɛben mliḥ, ttemsefhamen, les joueurs akken ma llan daxel n stade, leɛben akk, ur d-qqaren ara wagi ixuṣṣ, wagi diri-t. Absolument. D ṣṣeḥ. Ur d-neqqar ara ccɣel n tkritikya, xas ixuṣṣ yiwen neɣ sin, ilaq ula ad t-iqubri, zemren ad fken yakk le même rythme. Oui, oui. Absolument. Safi, donc, xas ixuṣṣ yiwen ciṭṭaḥ, ixuṣṣ ciṭṭaḥ, mais kan ayen umi yezmer, Allah ɣaleb. Ini-d kan, ad nexdem, ils sont meilleurs akk les joueurs-nneɣ n la JSK, mais quand même, la wid d-yufraren xir n wiyiḍ. Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ sin imyurar akka i twalaḍ vraiment banen-d mliḥ. Ɛeddadi akked wayeḍ, wis sin? Nniɣ-ak efk-iyi-d sin, sin. Isem-is, défenseur, le 5-nni, capitaine d'équipe. Saɛdu. Saɛdu, la Saɛdu, la taggara, xedma match yelha. Ben Bot, oui, oui, Ben Bot, ya. Ben Bot, ouais. Absolument. De toute façon, la Ben Cherifa, kif kif. Parce que dima heddren fell-as kan akka, surtout win ad ixeddmen sur di YouTube, yekkat Ben Cherifa, ilaq ara toujours ad t-id-yawi akka. Au contraire. Oui, d lɛali. Naɛam? Nniɣ-ak d lɛali, ça va, yexdem lxedma lɛali, neɣ amek? Yexdem, yettlɛab des matchs bien, yettban di lestad, yesɛa la vitesse di lestad, yexdem les passes lɛali, surtout les balles et tout, pour moi, yelha. Absolument. Eh ben, tant mieux. Xas ixuṣṣ, xas ixuṣṣ, ilaq ad t-id-tawiḍ, D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Il faut les encourager. Xas ixuṣṣ yiwen, il faut l'encourager bac ad yaẓ ar zdat. Il faut pas les décourager. Eh non, au contraire, au contraire, d ayen yellan. Absolument. Au contraire, ilaq ad t-soutenir, ad t-encourager. Oui. Mačči d désespéré, ma thedder fell-as, ma di téléphone, di YouTube, neɣ. Oui, oui. D awal lɛali. Ẓriɣ akka testeqsiḍ daɣen, sliɣ yella di lehdur, yenna-k ɣef la JSK, Mellal, Ɣilas. Ɣilas Mellal. Agi yenna-k, sliɣ hḍer-d comme quoi, ɣef le projet de la JSK et tout, ubrid ilɛan, ccɣel iteddu et tout. Eh, bien sûr, bien sûr. Tura surtout imi sɛan un sponsor ajdid, un partenaire. C'est un partenaire, c'est plus qu'un sponsor, hein. Considère akini d takebbanit n ddewla ɛla kulli ḥal, mais ad dégager des moyens financiers importants, c'est l'occasion, ils vont relancer akkit les projets de la JSK, hein. Teẓriḍ, tesliḍ Crif Mellal d acu i d-yenna, les déclarations-ines, yenna-as nekkni nuḥwaǧ gar 25 à 30 milliards. Nezmer, yeɛni f useggas, yenna-as nezmer ad nlansi les projets-nneɣ merra, u ad nra le projet-nneɣ ad yelḥu akken ilaq. Voilà. Il y a les projets, il y a le centre de formation, il y a un centre commercial, il y a des tas de choses dernières. Voilà. Alors, considère, d'après akken heddren, c'est pas officiel. Des indiscrétions, qqaren-ak balak il va mettre jusqu'à 15 milliards par année. Voilà. Daɣen ad k-id-steqsiɣ, ma ulac aɣilif, ma tzemreḍ ad yi-d-répondre, parce que les réseaux sociaux-agi heddren kan, kul yiwen amek ihedder, kul yiwen, am ara ceddeɣ ar ɣur-k ṣṣeḥ. Ruḥ, nezmer ad k-id-iniɣ. Ma ulac aɣilif. Kini, juste bɣiɣ ad waliɣ, est-ce que yesɛa le poste à la JSK, neɣ d aɛawen i yettɛawan? Aniwa? Ɣilas. Wellah ma ẓriɣ. Normalement, je ne sais pas, d gma-s le président, donc c'est Ah, ok, ça fait peut-être d aɛawen i yettɛawan xuya-s. Wallah, ma ẓriɣ. Tura, bien sûr, iban, aɛiwen yella, yella. Akken qqaren akkenni. Leɛtab ur yettwaḥsab, mais diɣen, il peut, s'il s'engage akked deg winna la JSK, pour avoir un poste. Yezmer ad iɛawen, Malek Yahoud yezmer ad iɛawen, ad iɛawen, pourquoi pas, iqarab la temxafi, mačči lɛibad-nni, comme quoi ad yexdem iman-is, non? Absolument. Llan wid aṭas, aṭas n wid yettɛawanen la JSK. Eh, bien sûr, bien sûr. Tura keččini, ma telliḍ kečči président n la JSK, ur d-tawiḍ ara gma-k neɣ ayetma-k ad k-ɛiwnen. C'est logique, neɣ xaṭi? Ih. Ad ten-id-tawiḍ, ad xedmen yid-k, ad uxmen l'essentiel, vous réussissez un projet, c'est pas, L'essentiel, xedmen ayen yelhan, c'est tout. Voilà, l'essentiel, c'est qu'il y ait du résultat, que ça avance, que ça reçoive, amek i s-qqaren, l'aval du public, le public iɛǧeb-as wayen-nni, xlaṣ, dayen. Nessaram, nessaram, nessaram ad tuɣal JSK, nessaram les supporters qqimen am lmatch-nni iɛeddan akked Vita Club, bien, l'ambiance, fehmen akk, de toute façon, c'est Oui, absolument. Inchallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. De toute façon, xas akka sebɛed-it-id nettwali, mais am akken wallah nettḥussu am akken di lestad yella. Eh, bah, très bien. Allah ɣaleb. Oui, oui. Allah ɣaleb. D ṣṣeḥ. Ah, bien sûr, obligé. Inchallah, inchallah, ad d-awin résultat si Tunes, inchallah, inchallah, ad nerbeḥ, mačči nettkumandi ara, nekkni ad nerbeḥ. Inchallah, inchallah. Lqelma d kra d-yusan, soi-disant, yusa-d un point, merḥba yes, nerbeḥ, ma ulac am akken. Oui, absolument. Xas nexṣer, ur nettikuraji ara, ma Voilà. Eh, bien sûr, bien sûr, c'est comme ça. Ah, ok. Tanemmirt-ik, merci a Ɛemran imi d-tessawleḍ. Merci, aya bqa ɛla xir. Ɛemran de Marseille i d-issawlen, Marseille. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ikim di tedwilt-nneɣ, asawaḍ yelli, atan ɣur-wen le micro, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Aql-aɣ srid yiwet tedwilt anda i d-nettawi ɣef leqdic n la JSK, nettawi-d diɣen ad d-nawi kra isallen sya u sya icudden ɣer tudert dagi. Ass-agi tameddit-agi kan, yeḍra-d, akken teẓram, mi ara yewwet ugeffur akkagi, yewwet-d ciṭuḥ ugeffur kan akka tameddit-agi, yettaf-d lqaɛa, ma yewwet ugeffur ttḥadarwet mliḥ. Parce que ad d-yaf lqaɛa, nekkni ɣur-neɣ yettaf-d la chaussée teččur d aɣebbar, teččur d aɣebbar, parce que ulac les fossés, ulac ayen. Donc, mi ara d-yewwet ciṭuḥ kan ugeffur, yettuɣal uɣebbar-nni d aluḍ. Tellement yeqwa uɣebbar i d-ikeččmen n wakal, aṭas les camions yettawin diɣenni, ttḍeggaren-d akal ar deffir, tteffɣen di les chantiers. Donc, mbeɛd yettuɣal d aluḍ, ça ouvre la porte au dérapage. Mbeɛd le dérapage, ma yura Rebbi i wabɛaḍ ad yelḥu fell-as, ad idirapi, ad ikcem deg wayeḍ, neɣ ad ikcem i lḥiḍ, neɣ i ṭṭejra. D acu d lɛali, imi ara yekkat ugeffur, surtout mi ara yeqqim kra, acḥal n wussan ur d-yewwit ara ugeffur, donc imi ara d-yuɣal yettaf-d aɣebbar, yeqwa uɣebbar di la chaussée, ilaq yiwen ad yettḥadar, ad ileḥḥu s leɛqel, ad ileḥḥu s leɛqel. Tameddit-agi yewweḍ lexbar, mazal ur neẓri ara d acu les détails n lexbar, yiwen l'accident, d acu kan nwala tteswira i d-fkan i Trafic Info Algérie, nnan-d belli yella-d l'accident i tama-agi n Cɛayeb, deg ubrid-nni yettawin gar, donc, Cɛayeb ar Iɛeẓẓugen, neɣ ar Mikla, neɣ ar Meqleɛ, neɣ Jemɛa n Sariǧ, gar yiwen ukamyun akked yiwen n minibus. Ɛla ḥsab tteswira-nni i d-ceyyɛen wid i yettgin Info Trafic Algérie-agi. Voilà. Donc, ncallah kan ur d-ḍran ara deg ubaxix-agi n ubrid, ur d-yewwi ara ayen n diri i lɣaci u xlaṣ. Ass-agi diɣen tella-d une marche des fonctionnaires et des syndicalistes dagi i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda ṭṭalaben bac ad ibeddel système politique, et cetera, et cetera. Acḥal ayagi tura, qrib 10 chur ayagi i d-tteffɣen imdanen, bɣan ad tbeddel udem-is tmurt, d udem n la gouvernance-ines, axaṭer akka tella uqbel, ya Laṭif, ya Laṭif. Akken diɣenni di temdint n Iɛeẓẓugen, ass-agi tella diɣenni une marche, une grande marche, nwala kra yiwet la vidéo, c'est impressionnant. Iɛeẓẓugen imi ara marchin, ttmarchin, yeɛni ulac akellex. Tesɛiḍ Iɛeẓẓugen, tesɛiḍ Buzgan, c'est vrai, d anda nniḍen, mais ttbinent-d les vidéos i d-xeddmen kra, vraiment une grande marche, anda lɣaci dduklen ɣef tlufa, donc, ma d lebɣi, ad d-yerr lwelha leḥwayeǧ-agi-nni, axir ad truḥ silmiya, silmiya, bac ad beddlent tlufa i tmurt, wa ad taẓ tmurt ar zdat, ur tkeččem ara deg iɛekkiren, ur tkeččem ara deg wayen n diri. Une dernière info yesseḥzanen, yeffeɣ-d lexbar ass-agi-nni, tewweḍ leɛfu Rebbi n weltma-s n Murad Balul. Murad Balul, l'animateur aimé, l'animateur iḥemmlen aṭas yimdanen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Donc, tewweḍ leɛfu Rebbi weltma-s, Madame Noura, donc, tewweḍ leɛfu Rebbi, ad tettwanḍel azekka di tmeqbert n Dduḥa. Sin kan d-ifk ṣṣber, ad tt-yerḥem Rebbi, wa d-ifk ṣṣber i yimawlan-is akken ma llan, nos condoléances i la famille n Murad Balul, akk d twacult-is, d twacult n weltma-s diɣenni, ad tt-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, d wikini i d isallen i d-sdukleɣ akkagi ar tura. Ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen, le micro est ouvert. Ur ẓriɣ ara ma yella c'est possible neɣ ma ur yeɣliq ara quelque part dagi. Normalement, fetḥeɣ, le micro est ouvert. Il est ouvert, normal. Tzemrem ad d-tessiwlem. Ad nwali peut-être dakini di ttawil-akini n Top Chat, llan wid i d-yewwin awal, surtout ce qui nous intéresse. Ah, voilà. Atan winna, Ṣeddiq i ɣ-d-yennan belli la Fédération algérienne de football, la FAF, a annoncé dans un récent communiqué la création dans un futur proche d'une chaîne de télévision qui sera nommée FAF TV. FAF TV, c'est long, hein, yeɛni, ṭulen aṭas, ur zmiren ad, avec tous les moyens tesɛa la FAF akkit, mazal ur sɛan ara une télévision. Amer d lebɣi, timura anda, timura irebḥen, même les clubs zemren ad sɛun une télévision, une chaîne de télévision, d acu une chaîne de télévision? C'est des enregistrements, anda même la JSK tezmer ad tesɛu une chaîne de télévision. D acu, ilaq ad tesɛu quelques sponsors ara yettxelliṣen les programmes-ines, tezmer ad texdem un petit programme, un programme de 6 heures par jour, d acu, ad s-ttɛawaden replay, qqaren akken, c'est tout, hein. D acu, ad s-ilin les rendez-vous d'information, widak-nni, il faut des professionnels bac ad ten-xedmen. Donc, les chaînes comme la JSK, tezmer ad tesɛu, mbeɛd ad d-taɣ le signal-nni kan, amek i s-qqaren, le satellite, anda tezmer ad tdiffuzi i le monde entier. Neɣ, en attendant, tura, ɛla kulli ḥal, déjà, ad tesɛu une chaîne web, YouTube, c'est déjà beaucoup. Mais la FAF, la FAF tɛeṭṭel, hein, tɛeṭṭel, mazal ur tesɛi ara chaîne-ines, tesɛa kan ayen akka tettak-d des vidéos de temps à autre, et le site-ines, c'est drus, c'est peu, nekkini, à mon avis, drus. Voilà. Ad nwali akkit d acu i d-tketbem dagini. Tni dɣa tamezwarut tennam-d akkit azul, azul fell-awen akken ma tellam, kul yiwen s yisem-is. Yenna-d Kamal Uqasi, JSK sans supporters est rien, donc vive les supporters de la JSK. Wufqeɣ-k 100%. Dans un club, llant au moins tlata leḥwayeǧ. Tella la direction qui doit gérer, qui doit prévoir des choses, et cetera. Tella l'équipe qui doit jouer, qui doit satisfaire, qui doit créer l'ambiance, anda ad rnun les supporters ad tt-ḥemmlen. Ma ulac les supporters, am win iceṭḥen i uderɣal, akken qqaren akken. Voilà. Donc, les supporters, kul yiwen, il est fondamental par rapport à wayeḍ. Tzemreḍ ad tesɛuḍ une grande équipe, ma ur tesɛiḍ ara les supporters. Tzemreḍ ad tesɛuḍ une bonne direction, meɛna l'équipe ulac. Amer d lebɣi ad ten-tesɛuḍ akk. C'est comme ça. Donc, amer d lebɣi, nekkni nettmenni la JS ad tesɛu akkit ayakini, ad tesɛu une bonne direction, bien appliquer le programme-ines, ad tesɛu, amek i s-qqaren, une bonne équipe qui fonctionne, qui gagne, et cetera. Wa tesɛu des supporters ay yilin deffir-s bac ad tt-ɛiwnen, bac ad tteččaren les stades, bac ad tsekcem, s yis-sen ad tsekcem idrimen, axaṭer deg ma llan les supporters, les sponsors ad d-ruḥen. Ma yella une équipe ur tesɛi ara les sponsors, ulac, ma ur tesɛi ara les supporters, les sponsors, ça les intéresse pas. Ilaq ad sɛun wid, amek i s-qqaren, ilaq tarbaɛt ad tesɛu un maximum de supporters pour intéresser les sponsors, axaṭer les sponsors, ils cherchent à vendre, ad zzenzen. Ad zzenzen ama les produits, ama la marque, déjà le fait la marque ad tettwassen, ad tuqem, c'est une bonne chose. Donc, d wakini i nezmer ad d-nini, anwa diɣen tura dakini, Ferḥat Waɛrab, yenna-d, bonsoir Dda Muḥend, tettekkseḍ-aɣ lxiq daki di Lpari, tanemmirt-ik a Ferḥat Waɛrab. Tessekksem-iyi lxiq, mi ara d-qqimeɣ yid-wen akka dakini, mi ara d-tessawalem, mi ara ḥṣuɣ diɣen iɛǧeb-awen d acu i d-ttawiɣ, ula d nekkini ttekkseɣ lxiq yid-wen. Nekkini, le métier-inu d ajournaliste, xas ffɣeɣ la retraite, j'ai repris en tant qu'indépendant, anda j'essaie de me rendre utile depuis un certain temps, depuis plus d'une année, ttabaɛeɣ la JSK, imi ẓriɣ belli c'est une équipe qui mobilise, tesɛa diɣen des valeurs, tesɛa, tuɣal-d mi d-yeqqel Crif Mellal surtout, xas yeɛni ula d uqbel tesɛa azal-is. Donc, nettessi ad n-impliquer, ad d-nawi isallen, surtout isallen iṣeḥḥan, axaṭer tiswiɛin aṭas les fausses informations, neɣ des informations incomplètes présentées de façon officielle, alors que c'est faux. Il y a des lectures à faire, il y a des précisions à apporter, il y a, donc, nekkini, de par mon expérience, peut-être, j'essaie de ad sɣerbleɣ les informations, amek i d-tteffɣent, d acu yellan deffir-nsent, neɣ amek ilaq ad d-ilint, d waki kan i d le rôle-inu, sinon c'est l'information officielle i wen-id-ttawiɣ. Voilà, donc, yenna-ak dakini, surfet-iyi, ɣareɣ-d, donc, voilà, Ḥusin Ban yenna-d azul a Dda Muḥend Saɛid, on est toujours fidèles à l'émission, merci pour le travail que vous faites. Afud igerrzen, ula d nekk ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi tettɣimam yid-i, xas akken i tiswiɛin le sujet il est long à susciter l'adhésion de tout le monde, mais quand même, ula d nekk ma ken-waliɣ teqwam akkagi, acḥal yid-wen tura akka actuellement, Akka ttwaliɣ dagini, aql-aken 103, c'est pas mal, voilà, ça m'encourage, ula d nekkini ad kemmleɣ, ad awen-id-awiɣ, ad d-awiɣ un maximum d'informations. Umbeɛd ttwaliɣ dihin Ɛumar, Ɛumar ur d-ɣɣareɣ ara, ur d-ɣɣareɣ ara commentaire-inek, parce que ma ulac ad as-tiniḍ ḍemɛeɣ kra, ur ḍmiɛeɣ walu, si. Voilà, voilà, tanemmirt-ik quand même i wayen i d-tenniḍ ɣef le sponsor-nni. Awi-d kan ad ilin les sponsors i la JSK, c'est déjà beaucoup. Nekkni, voilà, nekkni nxeddem yid-wen, nettqeṣṣir yid-wen, voilà, d ayen kan i zemreɣ ad t-iniɣ. Ad taweḍ ɣur-wen, ayen akka tugim ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment. Ma ulac ad neɣleq timacinin. Icba-d Rebbi, balak tella sagi la concurrence quelque part. Donc, ma ulac ad ken-libérer, ad truḥem ad twalim Kamal Uqasi yekteb-d dinna, Ɛimad Muḥ Mellal va annoncer les deux nouvelles recrues juste après le match de vendredi. Espérons, ur neẓri ara, ɛla kulli ḥal, ma yella kra ara d-yilin. Ma yella-d kra, de toute façon, nekkni ad wen-ten-id, ma yella-d kra recrutement, soyez sûr belli ad t-id-nawi rapidement, mais de façon officielle. Kerheɣ nekkini selleɣ sya u sya akked ismawen, mais je préfère quelque chose d'officiel anda iban. Iban, donc ils sont là, il vaut mieux akka. Dinna yenna-d Seddiq, les fans de la JSK qui feront le déplacement en Tunisie pourront accéder gratuitement aux gradins du stade olympique de Radès. Voilà, voilà. Tanemmirt a Ɛumar, ẓriɣ c'est pour plaisanter. J'ai vu, voilà, d acu i d-tekbeḍ. Tanemmirt-ik. Donc, voilà, icba-d Rebbi ass-akini, ur tesɛim d acu ara d-tinim. Nekkini nniɣ-d ayen d-nniɣ. Voilà, nemlal-d ṣṣbeḥ akini les joueurs, nwala-ten, ils étaient en forme, bien joyeux, ttqeṣṣiren, swan lqahwa, mbeɛd rekben di lbus, ruḥen ar Lezzayer, syenna ruḥen s l'avion, armi d Tunes, nwala ttṣawer i d-yeffɣen dinna di Tunes. Newwi-awen-id une vidéo exclusive, pratiquement, d nekkni kan i iḥeḍren le départ-nsen. Tzemrem ad twalim di Kabylie News Télévision, wwi-d ttṣawer nniḍen, mbeɛd ad wen-tent-id-nesɛeddi, sir azekka ṣṣbeḥ ad wen-tent-id-nesɛeddi. Donc, ass-akini ẓriɣ, d'après Ɛumar, yenna-d ass-akini il y a multiplex de la Ligue anglaise sur RMC Sport, donc aṭas i yebɣan ad ruḥen ar dinna, yenna-d Kamal Uqasi, non, ne pars pas, Dda Muḥ, amek i tebɣiḍ, ur ttruḥuɣ ara. Imi, d acu i tebɣam? Win i d-sɛeddiɣ lmusiqa, zemreɣ win i d-sɛeddiɣ lmusiqa, ma yessawel-d wabɛaḍ. D'accord, on va faire comme ça. On va faire, aya, ad wen-dduɣ i lebɣi, ad wen-dduɣ i lebɣi. Donc, ad nesɛeddi kra lmusiqa n YouTube, hein. Voilà, en attendant, ma yebɣa wabɛaḍ, ad d-yessiwel. Asawaḍ ɣur-wen, bien sûr, ma tebɣam ad tessiwlem, neɣ d akini srid deg Tizi Uzzu. Atan ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ass-akini waqila tɛegzem. Ad nesɛeddi kra n lmusiqa, ad taweḍ d 10, ad nemfaraq. Azul a Ɛumer, walaɣ lmessage-inek di Top Chat neɣ chat-ina en direct, anda i d-tenniḍ, a Dda Muḥ, si vous permettez, nous allons rendre un grand hommage à la chaîne 2 pour l'une de leurs émissions avec des enfants qui passent à 15 heures. Madame bien, sfehmeɣ-id d acu l'émission-akini, weqt ara d-tɛeddi, avec plaisir, wid nekkni ad nehder fell-as, parce que quand même, la chaîne 2, nḥemmel-itt, texdem aṭas, texdem aṭas, mačči kra, i tmaziɣt, lweqt-igi, am akken deg ujal, akken t-id-nniɣ, yiwen n lweqt, yeɛni nniɣ-t-id ɣef BRTV. Lweqt-nni am akken neggujel, nufa-tt tella la chaîne 2. La chaîne 2, diɣenni, c'est des professionnels, la chaîne 2, imi ara teẓreḍ isallen-nsen, imi ara teẓreḍ l'émission-nsen, les émissions-nsen, ils sont généralement, surtout di teqbaylit, ils sont vraiment d'un niveau appréciable. Voilà, donc, sefhem-aɣ-id a Ɛumar, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, anta l'émission akini, donc, leur émission avec des enfants qui passe à 15 heures, wi tt-ixeddmen, acḥal ayagi déconnecté ɣef la chaîne 2, donc, c'est vrai, yiwen n lweqt ameẓẓuɣ-iw daymen yettabaɛ-itt, surtout asmi gezzmen ɣef 3 arma d 6 tmeddit, ɣef 9 arma d 12, nettraǧu lweqt ara d-tuɣal la chaîne 2, bac ad as-nsel, donc, ini-aɣ-id anta l'émission akini. Kamal Uqasi yenna-d, LH, appelez l'émission, s'il te plaît. Ur ẓriɣ ara, sfehmut-aɣ-id d acu i tebɣam ad d-tini, tous les mardis à 15 heures. Anwi ixeddmen l'émission akini? Ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ, a Ɛumar, anta l'émission akini, mada bina ad d-nini, ad tt-walin wid bɣan ad tt-iwali, surtout les émissions enfantines, d lɛali. C'est une bonne chose, on encourage, voilà. Ad nesɛeddi kra n ttṣawar i d-neṭṭef di tṣebḥit akini, ur ẓriɣ ara anda, voilà. Voilà, takini. Neṭṭef-iten-id warrac akini di tṣebḥit, sakini, imi nerza, enfin, imi yurar akini la JSK, neṭṭef-iten-id di tṣebḥit, uqbel ad rekben di le bus, voilà. Twalim-ten-id, d akini diɣenni, d imḍebbren n la JSK, Mass Qasi, chargé de la communication, voilà, neṭṭef-d ttṣawar akini deg umkan. Donc, voilà. Da ur d-issawlen si ur sliɣ ara, tanemmirt, smeḥ-iyi kan. Ẓriɣ acu ur d-yeffiɣ ara ṣṣut. Voilà. Ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, wi k-id-issawlen akkagi, qui se termine par 84. Ur k-id-sliɣ ara. Voilà, ur d-teffeɣ ara mliḥ l'image, ticki, lorsque c'est animé. Voilà. Des images i d-neṭṭef, i d-nṣewwer dinna uqbel ad ruḥen. Voilà, yenna-ak Kamal Uqasi, a Ɛumar, siwel-aɣ-id, sefhem-aɣ-id d acu l'émission akini. Ad nehder avec plaisir fell-as. Voilà. Akini ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ ttṣawar akini n l'hôtel Iturar, win ur t-yessinen ara, ha-t-an anda d-iṣbeḥ l'hôtel Iturar. Ma tebɣam ad d-twalim. C'est un joli hôtel, un hôtel d lɛali. Voilà. En 2012 i yefteḥ tiwwura-ines. Voilà, la JSK tettarra ar dakini régulièrement, donc, voilà, malheureusement, la qualité de l'image n'est pas akkagi parce que c'est pris sur un écran de télévision. L'image, malheureusement, voilà. Voici le bus de la JSK. C'est le bus de la JSK. Voilà. Dagi mi d-wwḍen imyurar n Bembuṭ, akka d-isbinen deg-neɣ. Allô? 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 Rajid, Rajid, smeḥ-iyi, smeḥ-iyi. Ulac, d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik. Allô? Allô? Ṣṣut-nni yeɛgez ad d-yehder. Iṣebḥa. Iṣebḥa ad d-yehder. D akken mi ruḥen ass-akini ileɛɛaben n la JSK, donc, ṭṭfen-d ttṣawṛa-kini, le bus. Voilà. C'est des... Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ulac, attan tewweḍ d 10, ad nemfaraq kan akka. Voilà. Voilà. Ad nuɣal ar dagi ɣur-neɣ. Donc, icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt ass-akini. Pas de, kul yiwen yella lfutbol, yella, mačči mkul ass, c'est vrai. Nekk j'étais xeddmeɣ l'émission-akini pour vous satisfaire. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken belxir d lehna, qqimet-d yid-neɣ, d la chaîne-nneɣ, ttwaliwet-d d acu i d-nettawi, akka ciṭuḥ ad wen-id-sɛeddiɣ une vidéo ɣef Iɛekkuren, yella yiwen umkan deg Iɛekkuren, à l'entrée Iɛekkuren, aṭas i d-yettruḥun dinna, ttɣiman dinna, donc, amkan-nni yella yecbeḥ, iqeɛɛed, zeddig, zeddig, taggara-yakini, imi rziɣ, sdiḍelli rziɣ ɣer dinna, ufiɣ lḥala diri-tt. Lḥal, c'est dommage, diri-tt. Niqal d amkan anda texdem tɣiwant des bancs publics avec des tables, anda yezmer yiwen ad yepikniki, ad yečč, ad yewqem. Tura, amkan-nni tamezwarut, nufa aṭas n lewsex. Ulac wi yettuqamen, ssizdigen amkan. Tis snat, nufa aṭas n yiqjan, ad d-twalim aṭas n yiqjan, iqjan ɣelben ibekkiyen, ibekkan, ibekkan. Tafet-iyi taɛerfit, tiswiɛin n teqbaylit. D amkan anda niqal ttruḥun-d ibekkan ar dinna, ttwalin-ten yimdanen, ttaṭṭafen ttṣawer, nufa qwan yiqjan tura dinna. Deg umkan-nni anda ttɣiman feṭṭren imdanen, akka ad d-awin ciṭuḥ d ifrit, wa d ayen, ad tt-yečč s twacult, en famille, nufa, amek i s-qqaren, qwan yiqjan deg umkan-nni. C'est pas normal. C'est pas normal anda i ttɣiman yimdanen, nufa ma ulac, ma ulac tmanya iqjan. Nufa-ten-id akk ṭṭsen dinna iqjan-nni, rrif n ṭṭjur. Ayen d-nwala diɣenni, c'est que bon, ayen yelhan, imahat imi llant les toilettes publiques, xedmen, fetḥen des toilettes publiques dinna, c'est un privé, yefteḥ les toilettes publiques. Nwala diɣenni le privé-nni yewwi-d ṭṭwabel-ines netta, ṭṭwabel-ines, mais c'est payant. Tebɣiḍ ad teqqimeḍ di ṭṭabla, ɣef ukersi, et cetera, ilaq ad txellṣeḍ alamma d 20000 ma teqqimeḍ ass kamel dinna, 20000 ma tekriḍ ṭṭabla, comme la plage. Donc, d amkan, malheureusement, il s'est dégradé, il s'est dégradé. J'espère que aselway n tɣiwant ad yerr ddehn-is ar wayagi. D amkan lɛali niqal, ttruḥun-d yimdanen ɣur-s. Imi rziɣ abrid akini, ufiɣ un groupe akini de jeunes garçons et de jeunes filles, c'est tout. Il est déserté, ulac wi yettɣiman dinna, axaṭer nɛawen qwan yiqjan, u qwan diɣenni, yeqwa lewsex di lqaɛa. Ilaq usezdeg, c'est le minimum à faire, c'est le minimum à offrir diɣen i les visiteurs n Iɛekkuren. Ilaq ad ttɛeddayen ixeddamen n tɣiwant, ad ssizdigen amkan-nni, neɣ akk yal privé-nni mi fkan ayen ad fkan-as ttawil bac ad isers ṭṭwabel-is, ad d-yerbeḥ adrim, tadrimt dinna. Ilaq ula d netta ad ixdem le nécessaire bac ad yessizdeg amkan. Voilà. Ma d ṭṭwabel public, ilaq ad rnun ṭṭwabel public, anda yiwen ur yebɣi ara ad yeqqim ɣef ṭṭwabel n privé, Ilaq ad d-yaf quelque chose anda yezmer yiwen ad yeqqim ɣer lqaɛa, ɛla kulli ḥal. Donc, c'est un lieu public, ilaq taɣiwant ad tbedd ar tama-s. C'est un lieu niqal yeɛmer, qwan lɣaci deg-s, tineggura-yakini, donc, imi rziɣ abrid-akini, ufiɣ-t yexla. D wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, ad awen-d-fkeɣ reportage-akini, ad twalim belli qwan yeqjan, ibekkan tura rewlen, beddlen amkan, ruḥen ar wanda nniḍen. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, dima ɣef 9 d asawen. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ma llan kra isallen ad ten-id-nawi, ma ulac ad wen-nini ar tufat, qqimet di lehna, ar tufat.